लोगोफोर ना सायनायखौ लास्लाबनो हायासै दायो सुनायखौनो लाबाय आरोना लोगोफोर जारिदो जागोन लोगोफोर आंनि गोसो गोरबोनिफ्राय खुलुमनायखौ जासिहरनाय थाबाय आङो दिनैहाय जारिदों नादों रुदुंनानै संनायखौ दिन्थिगोन आरोना लोगोफोर आंनि संनो रोङा मायासो संगोन आरोना लोगोफोर ओमफ्राय आङो दा बेखौ देखायहांदों ओमफ्रायो नोंथांमोना आंनि भिडिअखौ मोजां मोनोब्ला नायलांबाय थाबानो जाबाय थौदो जोबजासिम नायलां लोगोफोर जारिया मोजां दं न'नि बारियावनो नै लोगोफोर जों खाखांबाय बिदिब्ला जोङो थांसै नै लोगोफोर बासिगासिनो दं एम्फौ सिथोब थानायखाय बेखौनो बासिदों आरोना लोगोफोर नङाबा बासियाबा जानाय नङा लोगोफोर सुदों नाजों जारिजों जागोन आरोना At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really? ओमफ्राय लोगोफोर आंनि भिडिअखौ मोजां मोनोब्ला लाइक शेयार साबस्क्राइब खालामना होबानो जाबाय ओमफ्राय आंनि भिडिअआ बेखिनियावनो फोजोबनाय जाबाय गोजोन्थों बाय बाय